Qafar TV line kattaatak-geytinta masse qaddali toobokoy ah Gubal Qafarak Design Kelosis Enterprise rakakay 12 geytima hin yantaamoomi waksiisaakay tama enterprise kina harsi saqalah en Engineer Cali Cusmaan Kandillu kabnih na walalsiinih dayosennukuy barnaamij 6 bu fannillu kattattaanamal masse qaddaay qonnamnalukuy isin arxibisnam. Engineer Cali Cusmaan Kandu barsaluk ah Qafarak Losis ke kusaq enterprise rakakay 12 geytima hin yantaamoomi maxah eltah? Amma taama yabnih tanih, uhman amma enterprise 12 abnih nan yantaama tanih. Enterprise kiroh kaadu cogaa iso sawgitak abnih nan yantaama tanih. Enterprise 12 abnih nan yantaama siyah daytac ela massosaanamih taamak dabbahanamay ikom massoyna. Enterprise leh inih ikoyta. Taamal kaak sugi wayte taama fanah kaak gaxsaanamak dabbahanamay. Laboratory kaadu angoh inih an kusaqeti taatiddi takken faddintah tani. Takkek Addis Ababa fanah kaak gennan ahnani hudduranek baysa ah tanih tantaamoomi iya baknemite tani. Siyah daytac eli fanah gaxnah na wacdina. Siyah daytac eli 10 limen takka ikkaha taama fanah ematenimih tiya. Musuginnay. Leh arxal kaadu leysak leh inih emmoyal kaahanamih taama atiya musuginnay. Enterprise kaadu inkah kanaadhigeh nan innaha. Geyah inih yantaamata siyah daytu dinisan duudah inih enterprise kinnimik maqacuku. Geyah inih yantaamaka kaadu siyah daytac elat ta alsita tawcuku. Angoh tanih tangabaka alsita tawcuku. Amballa iktemetemi. Wonno wonnah tantaamoomi massosneh tanin tanihi. Mangoh inih an siyah daytac elala management elle faddintah taninnal. Manage abaanamih taama akuktemete hiyanamay. Amme hakkaadu laboratory tiyanah nan hina wacdina kusaca, ballacek kusaceni. Ama bulukketi construction material migacel lahi tahtanimi test kak abaanah inini. Takkek Addis Ababa fan biyaanamih taama mangoh inih an uddurnek biyaktemete. Wokkina maate hina wacdina warafa cambaalaanam sinnihi uddurnek biyaktemeten kinnemi sabbiti wohisihi taamala gidakala takkemika maqacuku management walallalleyihi axalli afdaguhu laboratory xaagid dagid takke baaru kah genna siyah daytac elay uddur linkih tenik iyamaka phase phase kurrah inihi akah taamitnah nan inna hintetiya tamma aka kinnihi inik hayto phase gaba kallih geytinnah wa inammi hayto phase fanah tabnah yaanu. Iko xaagidi kakna durihna wacdina ah enterprise mangoh inih an makaini kirah buruk sugi inih an enterprise tonnah kaadu leysak alsi takkalaha mangoh tanih tangaba kaka awcentak kaka eddak sugteh tanimi tamerraytuy. Taban ke malxiini abburuk sugeh iniki baxaar fanah wobissahanamih taamoomi abnihi. Wokkalah kaadu leysak sinnihi koytah leh inih an makainiki taban ay leh inih iniki nanu ninnih milaagunemete geerala koona makina akak functional ak sugteh konoy barabarsa leh inih an tacbih solar sugehi aw ay fere kak taama fanah gaxissa inkito kaka bixal kaknanihi taama fanah gaxsenno hiyanamay. Irot taama kak tabna cogay sosaf ogitnah nan hina wacdina. Cogay sosa taama nanu nammaama taamite ke nakkemi. Wahma namma inteki kusacake Losis. Kusaca innah nan hina wacdina mangoh tanih tantaamoomi abaknemete. Design kaadu inkah kanaadhigenna kusaca mangoh tan luddi talaban duudah in enterprise. Macuble Qalcutay Karawaditte kammaanama abakimete mangoh tanih tan dacurittetli taami takimete hiyanama. Awa yabnah nih nan taamaneki Karawada labneki Korik Karawada. Casad Dacarala awa yabnah nani gaba kalak geytimeni. Tah takkeke milaagu geratemete tantaamay. Cifral kaadu 20,000 hektar yabcuren duudah inihan. Karawadaya bixak gaba kakkalak geytinna tani. Macuble kusacette taatiya wak milaagu ukiyakek fana tabaknemete nani. Kusacetteki gadamayti Macuble kusacaka wak gaba kalak geytinna. cunda facah wa kum cublih kusaqah wa gabak laggeytinna. Kadu treatmenti tan dahah kuguttehi tabaan ke Cafarah tanihtannih tan magaalo yafqeen dudda Saardoy, Logiyay, Dubti, Dat Baxari, Afamboy, Yarebti, Gaalifaage, Qeeli Daqaaray, wa halimaatay Samara University sii tat hayyah ke yafqeen dudda hinihanihan. Kaddah hinihan projekti ke kadu kusaqah wa gabak laggeytinna hiyyanamay. Qeela wa kusaaqette taatiya wa gabatni kane keyo yakkehini. Koona qeeli kusaaqette taati ke awak gabak laggeytinna hiyyanamay. Cugaysosa tohheltahay. Namme hayto hidday abana hinni kak, abana hinda kak hinnihnani. Loosisi mangoh tanihtan le projekti taslih wa gabatnik tanimi. Wahumu Awaashay wa Gawwaaney, Milley, Logiyay, Samaray, Isqiita, Afambo. Wo mucublih cugaysosay loosisna tanihi. Wo cugaysosa away miqeh tanihtan guural geddahay. Kull cugaysoy sinni booluku kak madisnihnan gaba tanihi. Isqiita, Afambo ke Logiyay malqeh tabani, bool malqeh tabani ih persenti gabak kak laggeytinnahay. Daalifaage edde tan kadu, Daalifaage away 34 persenti madisnehi. Awaash water supply kadu taban ke malqeh persenti lani. Mangoh hinihan gabaka kabbuduk suktemi, material supply suktehi, agreement kaka euro ke dollar tiyareni sabbiti sisuk mataran dudu wayta makke wayta ki civil parti gabaka kallahaynihi, taama fanah kak hinnehi, cugaysosa loosisi tama qeela. Ay enterprise kaduk mango melle taamimtak geytimah hinihan kusaqah loosis taama diggosaanah maqarrosaanimi qaddol akkuk timete tanihtan taamomi maxah qeltah? Loosis ke katta tabanahna waqdina ana ka malyese hinihannomu cugayso qemmisah hinimi ila gaba kallaha makfanata. Loosis ka tabanahay. Wo siddi qaddal ka loosisna. Wahuma siddi inteke. Hinik haka kusa qelle ka kikkihan gurra la gera me gera hiyyanami. Ih kattat ka tabana. Namme hakadu kahay qeenih nilledur. Inki cugayso qemmintah tanihta waqdina. Edde qemmintah ruk gabakkaltah rufana. Ta uddur gabakkaltan faddintah yani yemedege hin uddur yani. To uddur haddat gabak laggidihi uddur kak loosisa ka leddur kak gedanna habana. Qafarak Design ke Loosis Enterprise ta turtih tanihta widdir haddata fokka qulla bana qadqeh bulukket takku, bullaqe takku, le takku, elle fokka qanah hini laboratory luk sugaytin misabbitihi, laboratory away disak geytintanam hiyya maxaddot geytintah, kadu sissukok gabakah kaltanah mannah tanihtan taamomi abak geytintanah. Maddat kak daxrisaanamih taama. To yatar suktehtani kakabana. To maddat daxrisaanamih taamala xawla yahni tani ke takkemi laboratory alle waynaama. Maddat taamomi labak nemete hinnananili. Bulukket tekkeki, ballaqen tekki, soil fertility rate tekkeki, salinity tekkeki, tumma water quality testi, tanna construction material testi te inkihi abnuhu takke ka Addis Ababa ginna. Wo Addis Ababa sina rubnuhu udduruy, meerraytuy, duyye kinkihi, nekke tiyayya misabbitihi, loosissa hina tokketal, gaba kakkalla hina, madda tokketal ismitte hini himateni mihtaama. Akuk sukti haway, ninni taama gaba kalla hini, to uddur raacisnuhuy, siyadayta xaylak kaadulleysaka, meerraytu kaadulleysaka, meerraytu tunka suktehtani mik siyadayta xaylak. Aka sina maktiyar suktehtani mik sitata, ta laboratorit. Ninni gaba kalla hini, ninnihi, ninni kusa ciffantina haysit hini. Uddul loosisnah nani nandagar gaba dayke kaka loosisnani taama ka gaba kala geytinah ya. Qafarak design ke supervision taamuh enterprise manguh tan sanat ittetaatih taamal yanihyan enterprise. Rakakay dawlata kutal ka faatih seemeytak ke Qafarak adda kusaaqisa ke meytih enterprise kinnih. Laakin takka ikkaha a enterprise hi le taama kaha yaheenimih qaqiiqa adda yambulle. Tuh maxaa yintaki sidiixah yanihyan taqbeeni. Uhma sidiixu yintaki inakaka rakakay linkinki sector wa kusaaqsinnah abbay, loosisinnah abbahaanamih xaalat ittetambulle. Kusaaqsinnih kakabaanah, loosisinnih kakabaanama, sinnih faren gurralhaanamih sabbitihi, maddat taqbebahtan kinnimih sabbitihi, wonnoonnah tan xawla ittetaat elle tan gersit ittetani, uhukkalah kaadu, xankak consultant itteh taama yaxeenimtambulle, tu xawla ittetaatitanihi, rakakayat yala, barsa leh yanihyan afkanneh cuyyehi, a enterprise, diinisa medda diinisa, elle soole kewe yakkemi giyah yanihyan taama kinnimih sabbitihi, taamaneh yaxeenimih yala, qakiyambulle neh massooseeniki, qaddam miceha kinnat yakti kinatama. A enterprise ka qambaalalle, enterprise ka dulleysa ka qambaalallehi. Enterprise ka qambaalama tanih tan taamami kaha yaxeek gidi. Rakakay dawlat kaadu ka qambaalama emergency taama tamaatih tanih ta waqdina. Sissukuk matarak gidihi ka qambaalah yanihyan taamalimih sabbitihi rakakay yala enna tanih tan taamami ta enterprise yaxeenimi uktuma akak qimmiseenih yanin saakuku afkan elle ukteh yaninnah yaanu. Milaagu geerala qimminteh tanih tan cugaysoosay soltey matana. Uhu kafal sukteh tanih tan cugaysoosaya barabar saleh tanih tan ciibitetaatillak sukteh tan rakakaytal soltey cugaysoosatani. Wu cugaysoosa ka dulleysa ka waqdina taama fanah intuhu. Faddiimah yanihyan andagarannah walallaka hinnihi. Dawlat a cusba sanatala, cusba cugaysoosa xaagid wogid akke wan takka ikkaha, yamaatihyan sanatala elle faddintah taninnala solteh tanih tan cugaysoosa taama fanah gaxsaanami taama faddiimah yanihyan andagarannah walallanihi gaba kakkalak geytinna. Engineer Cali Cusmaan Kanduwu ahan fan elle wallak nimeyteh inkih tan kaadu Qafar ummattah tatrussah tan farmot elle ka Qafarak design ke loosis enterprise waksiisak tatrussah tan farmot elle kille xabol farmot saamik waxxaywa. Qafar rakakayak ka design ke supervision taamum enterprise namma taama rakuh elle yanihinnamay uhma nammeyay kusaaq ke loosisi kusaaqannah nanihna waqdina enterprise aban duudah yan kusaaqa. Inakakay macubleh kusaaqa aban duudah. Nammehak celwak kusaaqa aban duudah. Siduxak kalcootak kusaaqette taate aban duudah. Fereyhaka faaxisoosak kusaaqette. Laxbuh kaadu bondittek kusaaqette taate aban duudah yanihyan Qafar enterprise. Tanih tan taama Qafarmi gaxsanat hayyeh taamitah yanihyan enterprise kinnimi ka makka cuku taama kaha kah tan tuxuyyeh taninnaha. Rakakay yala enna tah tanih tan sector wa muhimmat kah nih taxennih ih farmo tatrusa. Qafar TV ne kattaatak geytinta massakaddalit wabokoy Qafarak design ke loosis enterprise ik naharsacal engineer Cali Cusmaan Kandelluk luksugnih nanangaar wakkel gabanekkale barnaamijil sin luksugtem yo Axmad Adamak sugteh yo lekabok mucuk raacay mucuk nessuga.